no, por esa pista no hace falta que les meta un alerón para avanzar. Así que me parece que pista libre por mí no. Por mí no necesita el alerón, pista libre. Solamente se puede hacer así, en carretera, no en pista.
responda 04. Versión 946 por eco 4 al parking Taco 6. Taco 6 por eco 4. Marca aprobada, pone a 2028, en autorizado de Fuerteventura, salida con letra Víctor 1 kilo, transición 30, responda 0427. Autorizado a puesta en marcha con la Golden Victor 1 kilo. Eco 3, parking 10. Eco 3 ya, sigo. Visa 1179 is runway 15, for takeoff runway 12. Careful, takeoff runway 12, Canaco Quebec. Análisis 52, muy buenas, está en servicio en 2, pone a 1028, puesta en marcha aprobada. Autorizado a la entrada y salida de nuevo, Macarril 6, minuto ascenso inicial a 70. Análisis 52, ascenso inicial a 70, todo lo demás correcto. Canarias, en frecuencia 94, decimal 7, homólogo. 24-7, ahora. Oye, por favor, anoche la cama.
Cuando aterrice un 320 de Vueling en su corta final, puede proceder a aterrizar el helicóptero. Channel 4 runway 1.
package at very quickly or walk down another floor. Thanks, sir. Canet 4 Zulu Kilo, viento 140 grados, 8 nudos, viento 9. Con Canarias, 24-7, buen vuelo. 24-7, Canet 1.